Bèk peugah lôn paleng. Ah, nyan bahasa Jepang. Jadi meunyoe ureueng raya pruet, watèe taéh, pruet watèe meunyoe tajruk, meunyoe ka aki, meunyoe ka ulèe. Diam. Hai, tahu. Kaji nanti. Boh Mesir, aneuk manyak sampoe guru jalan, sampoe guru jalan. Nah, saya Jepang tu. Bahasa Jepang, ha. Sampoe guru. Ha. Sapurata. Oh, ureueng Babi. Ha. Mesir, awak Jepang na nyang tuha sidroe kan. Mesir hana lé igoe, nyan peue keuh? Gusitok. Peue jeuet Gusitok? Hana lé igoe, peue jeuet keuh Abah Tok. Hana lé igoe, Gusitok. Ah, kaji, kaji lengkap. Boh balik, oh, Cina nak kajak. Cina? Ha? Nah. Peubuet keuh? Buat peubuet awak Cina ni. Iba ka peubuet. Wak deungoe Cina beuet, iba ka peubuet. Mai kheun, ha, teubareh ha, kan? Ha. Ya, teubareh ya, diulang. Haiya. Nya. Ah, jadi kan tak ada rugi ilmu di Cina. Ah. Hebat tak? Nyang kah puwoe corona keunoe jalan dong? Ha? Puwoe corona kah lah? Hana lé corona, habéh peugah-peugah lé, pakai masker lom tu. Mangat lagi nyoe, kerja lagi nyoe. Kita doakan, Pak, ya, jangan ada lagi corona. Kita biar bebas. Adik ini masih. Adik mana? Adik ini. Ya, punya awak inong dia bahasa Rusia. Alah, itu. Pipi ke kaki toba ureueng ni bukan. Oh, kakak pulo. Ha. Nyoe jinoe meunoe lau. Nyoe sebagai penghibur kepada seluruh masyarakat nyang na di Kota Meulaboh. Nyoe jinoe kuyue baka meulagu saboh. Meulagu. Peue nyang galak kah? Lagu peue nyang galak kah lah? Ya, nyoe lagu. Putra nyang jeuet lah. Mana peue ni? Kiban hanjeuet lagu. Lagu peue banyak buku? Lagu barat. Lagu barat? Ha. Oh, main muzik. Lagu barat je lagu. Teng, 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 teng. Dari barat sampai ke timur, berjajar pulau-pulau. Sambil main. Nyan kon lagu barat hai bangai. Bang kon barat atau timur hai. Pane lagu barat, lagu barat. Usai right, you now right. Mana ni? Oh, nyan lagu bule, eh, bangai. Lagu bule. Nyan lagu barat lagi dalam ke mana? Dari barat sampai ke timur. Ka trok demo bapanyang ni. Nyan lagu bulek nyan. Bukan, lagu ubek ansa je. Ubek ansa? Ubek ansa je tu. Potong bebek angsa, masak di kuali. Nona makan rusa, rusa makan ruti. Pane na deungoe makan rusa, rusa makan ruti. Pat ka deungoe lagu nyan ka? Potong bebek angsa, masak di kuali. Mamak minta dangsa, dangsa empat kali. Meunan jih. Oh, ya. Lagu laén je. Oh, lagu. Lagu rock je ke? Kiban. Lagu rock. Kiban lagu. Misalnya lagu alam, lagu alam. Ha. Ya, betul, betul. Adam bak dukun. Oh, iya, kiban, kiban. Adam bak dukun sedang ngobatin pasiennya. Konon katanya sakitnya karena diguna-guna. Sabi goban kamit mulod bak dukun baca mantra. Dengan segelas air putih, lalu pasien disembuh. Ah, buka, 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 buka. Oh. Buka, buka. Kai sembur. Ya, buka sembur. Meulagu, meulagu. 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 Meulagu ikan lagèe lôn kheun. Meulagu lagèe lôn kheun. Meulagu lagèe lôn meulagu. Meulagu. Ada mbah dukun yang sedang ngobatin pasiennya. Konon katanya sakitnya karena diguna-guna. Assalamualaikum, waalaikum, minum mulu dah Pak Dukun baca mantra. Dengan segelas air putih lalu pasang. Ada mbah dukun yang sedang Salah, salah, salah. Pane ada mbah dukun lalu pasang disembur. Betul kena ikut. Lalu pasang disembur. Ah. Lalu pasang disembur. Ah, ah. Ada mbah dukun yang sedang ngobatin pasiennya. Konon katanya sakitnya karena diguna-guna. Assalamualaikum, mari kami neumulut padukon baca mantra dengan segelas air putih lalu pasek. Ada padukon yang sedang mati. Hai, hana, hana keumah, hana keumah, hana keumah nyan. Gantoe, gantoe, gantoe. Hana keumah, hana keumah, hana keumah. Dua. Jinoe hanjeuet lagèe lé lagèe nyan. Peue lagu anda balkon, lagu hana geupatéh seubut. Nyoe jinoe peugöt saboh drama nyang berjudul Seorang Anak Berbakti Kepada Dua Orang Ibu Bapak. Lôn mak, lôn ayah. Kiban cara mak nyoe, mak nyoe ayah, kiban cara na nyoe miet. Pura-pura lam filem, oh, pura-pura. Apabila aneuk nyoe salah jiseuôt, keunong poh. Ka. Ampôn apa? Ka beureh, ka beureh. Jih, jih. Nyoe peue nyang mak tanyong beuseumeuti. Jih. Toh nyoe kuboh nan kah Rohani. Rohani ék na. Rohani. Lôn. Oh, hai. Rohani. Palong, mak. Boh peuet lé. Ikah tiep-tiep beungoh, tiep kajak sikula, kawoe sikula, meulabu bajèe, selalu puak-puak ka beungoh. Hai, mak, meunoe mak lôn kon laju ya ayah ka di ulang. Ipak lam uroe tari ayah geumue sidroe sayang ni geude mak. Ah! Hana, hana buka, hana kuajok ya ayah. Bajèe, makan kamu. Ikah hai kon ikah mak udah bau. Mana mak aja kan ni. Mana mak udah. Nyoe kuboh nan droe Fatimah. Ya. Fatimah enam. Ya. Fatimah? Na lôn, mak. Boh kutanyong bak kah, cit kayue nyang beutôi. Ho kajak watèe beungoh i rumoh, adoe-adoe dalam langong adoe, apa jak? Tapi, Mak, kalau acok bajèe, Mak, ipeugah ureueng nyan jak ulang tahun, Mak, bak ulang tahun, pernah keunoe bak ulang tahun 76, ya, Mak. Lanjut. Bak Bhayangkara, Mak. Oh, ya, oh, ya, ya. Boh. Ya, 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 ya. Rohani. Palong, mak. Boh peuet ilèe siuroe seupôt sabe-sabe kupeugah bak kah. Watèe uroe beuna karah pingai rumoh kajaga adoe keuh kajok ié nyang ho ka lheueh. Hai mak, bunoe ka lheueh acok bajèe droeneuh mak. Sabab singoh keunan acara Hari Bhayangkara ke-76 mak. Maka ilôn menyadari mak jak bak nyan. Hai. Ka lheueh pajak keudroe bajèe. Hana payah kajak ikah. Sabe-sabe, sabe-sabe kayu. Ikah salah kayu. Oh, lôn, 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 lôn. Meunoe yo Bhayangkara cit ujah, hana kompok. Salah kayu, ikah lagèe goe. Fatimah? Nampak lôn, mak. Nyoe keuneuk tanyong bak kah, kapeugah haba nyang beutôi. Ya, mak. Peue ka neujak kuliah, peue ka neumeukawen. Barô seupôt ateueh Honda Daud, hana jak. Hana, mak. Hah? Meunoe, mak. Barô seupôt wéh ban Daud kan. Bukan barô bak lôn. Akhirnya, gok mak kah keu mantong ayah ke? Bukan itu. Iya. Hana ni, bukan itu, mak. Ho ayah ke? Ka geutri, iya. Ka peugah bak kah kirim salim lôn. Oh, iya, iya, iya. Aduh, aduh, aduh. Ka tak bawa, ibu. Angkat lôn ni. Ai, Fatimah. Halo, mak. Barô seupôt. Ho kajak? Anu. Apa ni? Oh, ni mak. Ai, dah, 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 dah. Lôn, mak. Mak peutingun. Rohani? Ayo, mak. Boh bèk lé. Hana buah-buah lé ka. Barawa abi keuh beureui beungoh sampai seupôt ipak hék gidang hana kali ho kako. Hai, mak. Barô mak kan? Abang Dolah kirim salim keu droeneuh, mak. Oh, Dolah, tak? Ditanyong, "Hai lahu, mak kah, ayah kah ka meuninggai?" "Oh, buat. Mak kah janda?" "Oh, mungkin lôn jih." Kirim salim galak keu droeneuh, mak. Hai, lôn kon nanti bilang lôn peugah. Bèk ka peugah lôn nanti. Bèk ka peugah. Bèk ka peugah lôn. Bèk ka peugah lôn. Bèk ka peugah. Ada, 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 mak. Tapi salam nyoe gob. Nyoe dah beutôi mandum. Nyoe ka apa? Fatimah? Na lôn, mak. Aduh, aduh, mak sakét, mak. Barô seupôt ho kajak? Hana, mak, barô seupôt kalau lôn jak keudè, mak. Hana kupatéh, ho kajak barô seupôt. Ya, mak. Dua uroe ka tapi-tapi hana kirim ho kajak. Hana, mak. Tapi lôn dak ingat dalam ni. Hana, ka pun lôn ni apa? Apa, mak? Apa, mak? Apa, mak? Habis dengan, okey. Apa, mak? Enak pemadang. Leubeh lôn kira lôn tuan lakèe meu'ah. Kadang na kata-kata nyang kurang sopan atau menyinggung perasaan saudara-saudara banmandum. Di sinoe lôn tuan ucapkan kepada Bapak Kapolres Aceh Barat, semoga Bapak panjang umur, mudah rezeki, sehat selalu. Dan semoga Bapak sukses dalam menjalankan tugas apapun. Oke. Ah? Lagu meunoe wajéb ilôn hanjeuet kumeulagu meunyoe musik. Ah, kecuali ku lip sync, kan. Lip sync cit na han pat operator.